Fakaʻamu ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ki heʻetau kuatamesitā hono fā 2025. Pea ko ʻetau lēsoni ko eni, ko e anga hono fakaʻuhingaʻi ʻo e Tohi Tapu ki he ngaahi tūkunga ʻo e ngāue fakafaifekau ʻoku tau ngāue ai. Ke u lau atu e ngaahi taumuʻa, ʻetau ngaahi taumuʻa eni ʻetau kalasi, ko e ʻuluaki, ke lava ʻetau kau ako ʻo mahinoʻi ʻa e tefitoʻi faingataʻa ʻetau feinga ke fakaʻuhingaʻi ʻa e Tohi Tapu. Hono ua, ke lava e kau ako ke nau sio ki he ngaahi founga fakaʻuhinga Tohi Tapu naʻe ngāueʻaki ʻi he Tohi Tapu. Tolu, ke nau lava ke sio ki he anga hono ngāueʻaki ʻo e fakaʻuhinga Tohi Tapu ʻi he tūkunga kehekehe ʻetau ngāue fakalotu. Fā, ke nau lava ʻo sio ki he mahuʻinga e tukulolo kakato ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu heʻetau fakaʻuhinga Tohi Tapu. Nima, ke nau lava ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo e fakaʻuhinga Tohi Tapu ki ha potu tohi pē. Ko e kalasi ko eni, ʻe ʻikai ke ʻi ai hano ʻēsei pe ko hano fehuʻi, te tau toki sivi fakaʻosi pē ʻi he uike hono fitu ʻetau kuatamesitā ko eni. Ko ʻetau lēsoni ʻuluaki eni, pea te tau tokanga ki he fakaʻuhinga fakalaumālie ʻo e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e taumuʻa ke tau mātuʻaki fakafalala ʻetau lau e Tohi Tapu ʻi he tokoni fakalaumālie ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai hono ngaahi faingataʻa ʻetau feinga ke fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻi ai hotau fili mei loto ʻoku ne taʻofi kitautolu ke tau mahinoʻi e Tohi Tapu. Pea ko hono ua, ʻoku ʻi ai hotau fili mei tuʻa ʻoku ne feinga ke taʻofi kitautolu mei he ʻuhinga mālie kiate kitautolu ʻa e Tohi Tapu, pe ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻuhinga e Tohi Tapu. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu pē heʻetau kamataʻanga ko eni, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e tefitoʻi ʻuhinga pē ia ʻe taha ʻo e potu tohi kotoa pē. Ko e tefitoʻi ʻuhinga ko ia, ko e meʻa ko ē naʻe fakaʻuhingaʻi ia ki ai ʻe he taha naʻa ne faʻu e tohi. Mahuʻinga mālie pē koeʻuhi ko au ʻoku ou faʻu e vitiō ko eni, pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga pē taha ʻoku ou ʻuhinga ai, ʻoku ou feinga ke fakamatala kiate kimoutolu ʻa e anga e fakaʻuhinga Tohi Tapu ʻetau lēsoni ko eni he kuatamesitā ko eni. Kae kehe, ʻoku taha pē ʻuhinga ia e ngaahi potu folofola ka ʻoku lahi hono ngaahi fakahoko, pe ko hono application. Application ko ē ngaahi potu folofola ʻoku lahi pē ia. Sai, ko ʻetau fakaʻuhinga ko ē Tohi Tapu, koeʻuhi ko e ngāue ko ē hotau fili mei loto, pea mo e ngāue hotau fili mei tuʻa ke taʻofi kitautolu ʻi he ʻuhinga mālie kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. ʻOku moʻoni ʻaupito e lau ia ʻa Palōvepi vahe 3 veesi 5 mo e 6 ʻi heʻetau fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Taimi ko ē ʻoku ke fai ai hoʻo fakaʻuhinga Tohi Tapu, falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou, pe ko ha poto ʻo ha taha faifekau, pe ko ha taha ʻoku ke kole ki ai ke ne hanga tokua ʻo faʻu haʻo malanga, pe ko e ngaahi meʻa pehē, ʻoua te ke fai pehē. Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou, pea naʻa mo ha poto ʻo ha tohi komanitale, pe ko e hā, ngaahi meʻa tokoni ko ē, ʻa e ngaahi tohi tokoni ko ē ʻoku ke maʻu, ko e pē mo e fanga kiʻi tohi ʻaʻaku, ʻoua te ke falala ki ai, ʻoua te ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou, pe ko e poto ʻo ha taha. Ka ke fakaongoongo kiate ia, ki he ʻEiki, ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito e meʻa potu folofola ko eni, Palōvepi vahe 3 veesi 5 mo e 6, ke fakafalala ki he ʻOtua ʻetau lau ʻa e veesi kotoa pē, mo e vahe kotoa pē ʻi he Tohi Tapu. ʻOua naʻa tau falala ki hotau poto ʻo kitautolu, pe ʻoku tau haʻu kātoa maʻu pē ki he Tohi Tapu mo ʻetau fuʻu kato fakaʻuhinga. Sai, ʻetau fanongo he ngaahi fakaʻuhinga kehekehe naʻe fai ki he Saame 23, pe ko Sione vahe 3 veesi 16. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu kiate kimoutolu, ke ʻoua te mou hola mei he ngaahi potu folofola pehē, koeʻuhi ko hoʻomou kumi ki he ngaahi meʻa foʻofoʻou. ʻOua. Ko e Tohi Tapu ē, talu hono fatu ʻona ia, ʻosi eni ia e meimei taʻu ʻe 2000 tuʻa e Tohi Tapu, ko e kosipeli ʻoku tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni, mo e ʻapongipongi. ʻOku ʻikai ha meʻa foʻou ia e Tohi Tapu. Ko e meʻa foʻou pē ia, ko e fakamānava mai e folofola kiate kitautolu he ʻaho kotoa pē ke tau ongoʻi ʻa e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua moʻui ʻoku ngāue heʻene folofola ke liliu ʻetau moʻui. Ko e meʻa mahuʻinga ai ke fakafalala ki he ʻOtua ʻetau fakaʻuhinga e veesi kotoa pē mo e vahe kotoa pē. Pea ko hono ua, ʻoku fiemaʻu ke tau fakahā ki he ʻOtua ʻoku tau fiemaʻu ia ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he fakaʻuhinga e Tohi Tapu. Fiemaʻu ʻaupito ke tau mātuʻaki kamata ke tau kole ki he ʻOtua ke tokoni mai kiate kitautolu ke fakaʻuhinga mālie ʻene folofola. ʻEiki, ʻoku mau kole, Tokoni mai muʻa, ʻamanaki ke mau sio ki heʻemau fili mei tuʻa mo homau fili mei loto, taʻofi kimautolu ki he ʻuhinga mālie ʻo e Tohi Tapu. Mau kole ke tatala e poʻuli meiate kimautolu, fakamolū homau loto, koeʻuhi ke lava ʻemau sio ki he potu folofola kotoa pē ke ʻuhinga mālie kiate kimautolu ʻa e potu folofola kotoa pē, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻA ia ko hotau fili mei tuʻa, ki he fakaʻuhinga Tohi Tapu, mahino ʻaupito pē ko hotau fili mei tuʻa ko e tēvolo. ʻOku tuʻu e tēvolo ia mei tuʻa ʻo taʻofi kiate kitautolu, ke ʻoua ʻe mahino kiate kitautolu ko ʻene ngāue ʻoku fai. Talanoa ʻa Sīsū ki ai ʻi he tangata tūtūʻi. ʻOsi pē hono tūtūʻi ko ē e folofola ia, haʻu e tēvolo ia ʻo toʻo ʻa e folofola ʻo ʻave. Sione vahe 8 veesi 44, talamai ai, ʻoku mou ʻi hoʻomou tamai ko e tēvolo. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau ongoʻi, kau angahala kitautolu, pea ʻoku lahi ʻaupito ʻa e ngāue ia ʻa e tēvolo ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Ke ʻoua te tau hanga ʻo fakasiʻisiʻi ʻa e ngāue ko ē ʻo tau pehē tokua ʻoku ngali sai pē. ʻOua. ʻOku mou ʻi hoʻomou tamai ko e tēvolo, pea ko e holi ʻa hoʻomou tamai te mou fai ki ai. Ko e fakapō ia, pe ko e tāmate ia talu mei he kamataʻanga. Pea naʻe ʻikai nofo maʻu ʻi he moʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate ia. ʻOka leaʻaki ʻe ia ʻa e loi, ʻoku ne leaʻaki ʻene meʻa ʻaʻana. He ko e loi ia mo e tamai. ʻE, mahino ʻaupito kiate kitautolu ko e tēvolo ʻoku loi. ʻOku haʻu ia ke mimio e moʻoni e folofola. Mo e meʻa ko ē naʻe fai ʻi Sēnesi vahe 3 e kamataʻanga, ne fehuʻi, ʻoku moʻoni koā naʻe folofola kātoa, pea ʻoku kei tuʻu pē ʻene fehuʻi ʻana ko ē he taimi ni. He ko ʻene fakaʻamu ke ʻoua te tau falala kakato ki he Tohi Tapu, ka tau tātālaʻa. Pe ʻoku moʻoni koā ko e meʻa naʻe folofola ki he ʻOtua, kovi e fakasōtoma, kovi e feʻauaki, ngaahi meʻa pehē. Ko e loi e tangata ko eni ʻa e tēvolo, pea ko e meʻa ʻoku totonu ke tau mātuʻaki tokanga ki ai, ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko hono mimio e Tohi Tapu, ke ʻalu pē ia ʻo tatau mo e meʻa ʻoku tau fakaʻamu tautolu ki ai, ka toe ongo mai e leʻo ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku fakaongo mai e Tohi Tapu. Ko Fakahā vahe 12 veesi 9. Pea naʻe lī ki tuʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ē ʻoku ui ko Tēvolo mo Sētane, ʻa ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē, pea naʻe lī ia ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ia ʻa ʻene kau ʻāngelo. ʻA ia ko Fakahā vahe 12, ʻoku tau ʻilo ai ko e ngata ko ē naʻa ne ʻahiʻahiʻi ʻa ʻIvi, pea tō ai ʻa ʻĀtama, kamataʻanga, ʻi ngoue tapu ko ʻĪteni. Ko e ngata ko e tēvolo ai pē, ko Sētane ai pē, ko ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa māmani kotoa pē. Pea ʻoku lī mai ia ki tuʻa, ko e fuʻu feingatau ia naʻe fai ʻi he kamataʻanga. Pea lī mai ai ia ki tuʻa ki māmani, pea lī mai mo ʻene kau ʻāngelo, ngaahi fuʻu kongakau, fuʻu lisione ʻoku haʻu mo ia. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku faingataʻa ai kiate kitautolu e mahinoʻi e Tohi Tapu, he taimi kotoa pē ʻoku tau feinga ai ke lau, ʻikai tuku e feinga ia e fuʻu kongakau ʻa Sētane ke taʻofi tuʻu kitautolu hotau ʻatamai ke ʻoua naʻa mahino kiate kitautolu. Pea ʻikai ngata pē ai, ka ʻoku ne haʻu ia ʻo talamai kiate kitautolu tokua ko e Tohi Tapu ʻoku fakapōpula. Sio ko e kiʻi meʻa ʻoku tau ʻosi lea ki ai ʻetau ngaahi polokalama. Tokua ʻoku fakapōpula ia. Tokua ko e Laumālie ia naʻe soke ʻaki ʻa Sīsū, kae ʻomai e Laumālie ia ke haʻu ia ʻo ne tataki kitautolu. ʻIo, ka ʻoku ʻikai ke lea e Laumālie ʻiate ia pē, Sione vahe 16 veesi 13. Ko e meʻa pē ʻoku ne fanongo ai meia Sīsū mo e Tamai he Tohi Tapu, ko ia pē te ne lea ʻaki kiate kitautolu. Koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu, haʻu e Laumālie ke fakahinohino kitautolu ke tau foki ki he Tohi Tapu ʻo lau ʻene folofola. He ko Sīsū, Sione vahe 14 veesi 6, Sīsū pē hala, Sīsū pē moʻoni, Sīsū pē moʻui. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ia ki he Tamai, kae fou ʻia Sīsū. ʻA ia ʻikai ke tau lava kitautolu ʻo mahino kiate kitautolu ʻa e ʻOtua ko e Tamai, kae ʻoua kuo tau fou ʻia Sīsū ko e hala ia ke ne fakamoʻui kitautolu, ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi e ngāue ʻa Sētane ʻoku fai kiate kitautolu. Manatuʻi ʻene lotu ko ē naʻe fai ko ē he lotu fakataulaʻeiki, Sione vahe 17. Naʻa ne kole ki he Tamai mo fakatapui muʻa kinautolu ʻi hoʻo moʻoni. He ko hoʻo folofola ko e moʻoni. ʻA ia, ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻEiki, he ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e mālohi ʻa e ngāue ʻa e tēvolo ke kuihi kitautolu, pe ke takihēʻi kitautolu, pe ʻai ke tau tātālaʻa ki heʻene folofola, pe te ne hanga ia ʻo mimio e Tohi Tapu ke ʻuhinga kehe ia, ʻo ʻuhinga tatau pē mo e meʻa ko ē ʻoku fakaʻamu, tau fakaʻamu ko ē ki ai ke fai. Meʻa fakatokanga maʻu pē kitautolu. ʻA kitautolu ko eni ʻoku maʻu vīsone, mo e kakai ʻoku nau ō mai ʻo lea he ʻinitaneti, Facebook, ka tala ko e kakai kinautolu ʻoku nau lea he Laumālie, pea nau lea mai nautolu ʻo fakafepakiʻi ʻa e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau faʻa lea ki ai, malanga e taʻofi e Tohi Tapu ke malanga e kakai fefine mo ʻenau faifekau. Nau lea mai nautolu tokua ʻoku sai pē ngaahi meʻa ia ko ia. ʻOmai leva kiate kitautolu. Ko e kakai ko ia, ko e kakai ʻoku nau lea loi ʻi he tēvolo. Ko e meʻa ko ē, meʻa ʻoku fakaʻamu ai, ke ʻoua ʻe mimio kitautolu ʻe he tēvolo ke tau afe ki he ngaahi afenga ko ē ʻoku afe ai ʻa e kakai ʻa ʻAeni. Mahalo pē ko ʻeku ongoʻi ʻaʻaku ia, ko e tui ko e kau faifekau ko ē, mahalo faifekau honau ngaahi mali. Mahalo ko e kau faifekau Penitekosi, mahalo faʻa lea mai meʻa ko eni. ʻOku mahalo faifekau honau ngaahi mali, pea ʻoku mālohi e finemotuʻa, ʻoku ke lava ʻe toe lea ki he finemotuʻa, ʻoku ilifia e finemotuʻa, ilifia e finemotuʻa lahi ange ʻene ilifia ki he ʻOtua, pea haʻu ia ʻo talamai ʻoku sai pē ke malanga e kakai fefine. Kae kehe, ʻuhinga ʻeku lea ki he ngaahi meʻa ko ia, he ko e taha ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku tau nofo ai, te tau nofo ʻi heʻetau kalasi ko eni, ke tafaʻaki fakalaumālie ko hono fakaʻuhingaʻi ʻo e Tohi Tapu. Ke tau ʻilo e fuʻu fekuki ko ē ʻoku tau fai he taimi kotoa pē ʻoku tau haʻu ai ke fakaʻuhingaʻi ʻa e Tohi Tapu. Naʻe pehē pē ngāue ʻa e tēvolo ia ʻia Sēnesi vahe 3 veesi 1, naʻa tau lau ki ai he kamataʻanga. Holo poto lahi hake ngata, manu kotoa pē ʻo e fonua, naʻe ngaohi ʻe Sihova ko e ʻOtua. Pea ne pehē ia ki he fefine, ʻoku moʻoni koā kuo folofola ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai te mo kai he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue? Meʻa tatau pē ʻoku ne kei fai ʻa ʻAeni. Moʻoni koā naʻe folofola ʻe he ʻOtua, kovi fakasōtoma? Moʻoni koā naʻe folofola ʻe he ʻOtua, ʻikai ke ngofua ke malanga pe faifekau e kakai fefine? Moʻoni koā naʻe folofola ʻe he ʻOtua, kovi feʻauaki mo e fakakonā? Kei fai pē tēvolo e meʻa tatau he ʻaho ni ko ē ke tau tātālaʻa, pea tau taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa tatau pē naʻa ne fai ko ē kia Sīsū ʻe he tēvolo, ne ʻahiʻahiʻi ko Sīsū ko e toafa, Mātiu vahe 4 veesi 6. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fakatō koe ki lalo, he kuo tohi, ʻe fekau ʻe heʻene kau ʻāngelo ke nau vakai koe, pea ʻe hapahapai koe, telia naʻa tōʻia ho vaʻe ʻi he maka. Manatuʻi, siʻi ʻene ngāue ko ē, ne hanga ʻo toʻo mai foʻi potu folofola lelei, ʻo ne hanga ʻo siviʻi ʻaki ʻa Sīsū tokua, ke hanga ʻe Sīsū, ke ʻai ke tālaʻa ʻa Sīsū ki he ʻofa ʻa e Tamai mo e fai moʻoni ʻa e Tamai. Tokua kuo pau ke ʻalu ia ʻo hopo ki lalo ke fakapapauʻi tokua ʻoku ʻofa e Tamai kiate ia. ʻOku lahi pē mo e ngaahi meʻa pē ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he tēvolo. Tokua ʻoku ne ʻomai e ngaahi meʻa ke siviʻi ʻaki ʻetau moʻui, ke mahino ʻoku tau falala ki ai. ʻOku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu, ʻoku ʻikai ke totonu ke toe sivi ʻetau moʻui. Tau falala pē kitautolu ʻoku ʻofa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻene ngaahi palōmesi ʻoku ne talamai. Ko e meʻa naʻe tali ʻaki ʻe Sīsū, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. He ko e folofola kuo hiki tohi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakapapauʻi he ʻaho ni. He kuonga ko eni ʻoku afe e kakai ia ke maʻu vīsone mo e tala mei he Laumālie. Kuo tohi. Ko e meʻa naʻe tali ʻaki ʻe Sīsū ʻi hono ʻave ia ʻi he Laumālie ki he toafa, ke ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo. Sio, ngāue Laumālie ʻa Sīsū, pea ne pehē ʻe Sīsū ki he tēvolo, kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. Te fakaʻamu he ʻaho ni ʻe pehē ʻa e kau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ni, kuo tohi. ʻOku ʻikai ke ʻange ki he fefine, faifekau, mo e malanga, kuo tohi. ʻOku ʻikai ʻatā e fakasōtoma, mo e feʻauaki, mo e loi, mo e loto kovi, kuo tohi. ʻA ia ʻoku totonu ke hao e kau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ia. Meʻa ka hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku ʻikai ke nau afe ki he kuo tohi. Ko e mo e loi ʻe taha ʻa e tēvolo ne pehē tokua, ko e meʻa ko ē kuo tohi, ʻoku tāmate tokua ia. Ka ko e Laumālie ʻoku fakamoʻui. ʻI he kiʻi potu folofola ko ē ʻoku tuʻu ʻi he 2 Kolinitō vahe 3, tau ʻosi lea pē ki ai, ka ko e kiʻi potu folofola ko ē naʻe, ʻoku fakasoko ange ʻe he tēvolo mimio ke fakaʻuhingaʻi tokua ki he Tohi Tapu. Ka naʻe ʻikai fakaʻuhingaʻi ʻe Paula ki he Tohi Tapu. Naʻe ʻuhinga ʻa Paula ki he meʻa kuo tohi, ki he lao ko ē naʻe tohi maka. Kehekehe e lao ko ē naʻe tohi maka he Fuakava Motuʻa, ko e lao ko ia. Ko e ʻuhinga naʻe tāmate ai, naʻe ʻikai lava ʻe he haʻa ʻIsileli ke tauhi ki he lao ko ia. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie ia e lao pē ko ia, tohi ki hotau loto. Koeʻuhi ke tau fiefia. Ko e meʻa pē, ko e kehekehe pē kovinānite motuʻa ko ē naʻe tohi maka, mo e kovinānite foʻou ko ē kuo tohi hotau loto. He kuo ʻomai ʻe he Laumālie kiate kitautolu ʻa e loto fie talangofua ki he folofola. Meʻa naʻe ʻikai maʻu ko ē ʻi he folofola ki muʻa. Ka ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo mimio e meʻa kotoa pē ʻoku kau ki he Tohi Tapu. So, ʻa ia ko e foʻi feinga tau ia kuo pau ke tau fekuki mo ia, kuo pau ke tau fakaeʻa ki he kakai kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo mimio e Tohi Tapu, ko e tēvolo ia ʻoku ngāue ʻiate kinautolu. Koeʻuhi he ko e meʻa ko ē naʻe ngāue ko e Laumālie ko ē, ko e ngāue ko ē Laumālie ʻa Sīsū, ʻa ia ko ē he toafa, naʻa ne lea ki he tēvolo kuo tohi, kuo tohi, kuo tohi. So, pea ko ʻene ngāue leva e tēvolo, 2 Kolinitō vahe 4, veesi 3 mo e 4, talamai ʻe Paula, ʻoku ne fakakuihi hotau ʻatamai mei he maama ʻo Kalaisi. ʻOku ne fakakuihi hotau ʻatamai mei he maama ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke tau totolo lau e folofola mo lau, mo lau, ʻikai pē mahino kiate kitautolu. Pea tau ō pē tautolu mei he taʻemahino ko ia. ʻOku fakaʻamu ke tau haʻu ʻo lau, mo lau mo kole ki he ʻEiki. Sio, lau mo lotu, lau mo lotu, lau mo lotu, lau mo lotu. Ko e meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ki ai heʻetau kalasi ko eni. He ko e Sione vahe 12 veesi 31, naʻe hanga ʻe Sīsū heʻene pekia ʻo kapusi ki tuʻa ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ko eni. ʻA Sētane ko e ʻotua ʻo e māmani ko eni. Ē? Ko e lau ia ko ia ʻa 2 Kolinitō vahe 4 veesi 3 mo e 4. ʻOku kuihi ʻe he ʻotua ʻo e māmani ko eni, ʻe Sētane. Ko Sētane ʻotua ʻo e māmani ko eni. Ka ʻi he pekia ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, Sione vahe 12 veesi 31, naʻe pehē leva ai, ko eni ʻa e fakamaau ʻo e māmani, ʻe kapusi eni ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ki tuʻa. Ko ia, ʻoku tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻa e fuʻu ivi ko ē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he kolosi. Sio, talamai foki ʻe Paula kiate kitautolu ko e kolosi ko e fuʻu ivi ʻa e ʻOtua. Kiate kitautolu ʻoku fakatau ki he, tau fiemaʻu e fuʻu ivi ko ia. ʻIkai ke ngata pē ke fai ʻaki hotau fakamoʻui ka ke fai ʻaki ʻetau fakaʻuhinga ʻa e Tohi Tapu. Sione vahe 14 veesi 30, ngata mei heni. He ʻikai te u lea lahi kiate kimoutolu he kuo haʻu ʻa e ʻeiki ʻo e māmani ko eni, ka ʻoku ʻikai ha meʻa ia, ʻoku ʻikai haʻane meʻa ʻiate au. ʻA ia, neongo ʻoku kei haʻu pē ʻeiki ʻo e māmani ko eni kiate kitautolu, ka ʻoku ʻikai haʻane toe meʻa ʻana kiate kitautolu. ʻOku ʻikai haʻane toe meʻa ʻana ke ne tukuakiʻi ʻaki ke koviʻi kitautolu. Koeʻuhi he kuo ʻave ʻe Sīsū ʻetau ngaahi angahala mo ʻetau malaʻia heʻene tautau he kolosi. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai kiate kitautolu ke tau mātuʻaki falala kakato he fuʻu ivi ʻo e ʻEiki toetuʻu, ʻa ia ko ē naʻe pekia he kolosi ke fai ʻaki ʻetau ngāue ko eni. Sio, he ʻoku maʻu ʻa māmani kātoa he mafai ʻo Sētane. 1 Sione vahe 5 veesi 19, talamai tau ʻilo ʻoku ʻa e ʻOtua kitautolu, ka ʻoku tokoto ʻa māmani kotoa pē ʻi he tokotaha kovi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga. ʻIkai ngata pē heʻetau fekuki mo Sētane heʻetau fakaʻuhingaʻi e Tohi Tapu, ka ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua ʻetau kau fanongo. He ʻoku nau fekuki mo kinautolu mo Sētane. Te ne taʻofi kinautolu, te ne ʻave ʻene folofola, tō atu pē folofola, ʻoku ʻikai ke tupu, ʻoku ʻikai ke aka, pe ʻoku tupu pē ʻoku ʻikai ke aka, ʻiate kinautolu, nau foʻi ngofua. Sio ki he ngaahi meʻa pehē, fai ʻe he tēvolo, ke taʻofi ʻaki ʻa e tupu ʻa e folofola ʻiate kitautolu ʻo fua. Ko ia ai ko hono ua leva e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai ni, ʻoku fiemaʻu ʻa e mafimafi ʻo e ʻOtua ke fakaʻā hotau mata. Sio ko e ngāue naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fakahoko, Ngāue vahe 10 veesi 38, koeʻuhi ko e fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi, ʻa ia naʻe faʻa feʻaluʻaki ʻo fai lelei mo ne fakamoʻui kinautolu kotoa pē naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo, he naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Sio, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi heʻene ʻi heni. Naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate ia, ke ne fakamoʻui kitautolu naʻe fakamālohiʻi. He ko e ngāue ʻa e tēvolo, ʻoku ne hanga maʻu pē ʻe he tēvolo ʻo fakamālohiʻi kitautolu ke mimio hotau ʻatamai, ke ʻoua te tau aʻusia e moʻoni ko ē ʻo ʻene folofola. Ko e ngāue naʻe fekau atu ai ʻa Paula ke ʻalu ʻo fai he mata ʻo e kau Senitaile. Ngāue vahe 26 veesi 18, ko e talaloto pē eni ʻa Paula, pehē ʻe Paula, naʻe fekau atu ʻe he ʻOtua ki he Senitaile ke fakaʻā honau mata mo fakatafoki kinautolu mei he poʻuli ki he maama, pea mei he mālohi ʻo Sētane ki he ʻOtua, koeʻuhi ke nau maʻu e fakamolemole ʻo e angahala, mo e tofiʻa fakataha mo kinautolu kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻi he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu ʻa e fiemaʻu ke fakaʻā hotau mata, ke fakatafoki kitautolu mei he poʻuli, mei he mālohi ʻo Sētane, ke tau maʻu e fakamolemole angahala, pea tau maʻu tofiʻa ai ʻi he langi mo kinautolu kuo fakamāʻoniʻoniʻi ʻi he tui kia Sīsū. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. Ko e meʻa ko eni, ko e fakaʻuhinga Tohi Tapu ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke fai ʻe kitautolu kuo tau maʻu e māʻoniʻoni, ko e meʻa ʻetau tui. Manatuʻi ko e ʻuhinga tui, he ko e meʻaʻofa. Ko e tui, ko e nima ia ʻoku hapai hake ke tali ʻa e fakamāʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai meiate kitautolu ʻe Kalaisi. Tau maʻu e fakamāʻoniʻoni ʻi he tui. Tau falala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke tau fakafalala ʻetau moʻui ki he ʻOtua, Kalaisi, ke ne fakahinohino kitautolu ki he ʻuhinga Tohi Tapu. Ko e 1 Kolinitō vahe 2 veesi 4 mo e 5, ko e lau eni ko ē ʻa Paula heʻene ʻalu ko ē ki he kakai Kolinitō. Pea ko ʻeku lea mo ʻeku malanga, naʻe ʻikai ʻaki ʻa e ngaahi lea fakaoloolo ʻo e poto ʻo e tangata, ka ʻi he fakamoʻoni ʻo e Laumālie mo e mālohi, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuʻu ʻi he poto ʻo e tangata hoʻomou tui, ka ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. ʻIkai ke tuʻu he tangata, he poto ʻo e tangata e tui. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu e kalasi ko eni, ke fakasiʻisiʻi hono fakahinohino mo toe faʻahinga founga. Naʻa tau ʻosi fakahinohino totonu ki he founga. Sai pē tau toki lave ki ai, ʻi he taimi naʻa tau vete ai ʻAisea mo tau vete tohi Sione. Maʻu pē ʻetau ngaahi vitiō ko ia. Ko e fakaʻamu au heni ke ʻoua te fakafalala ʻetau fakaʻuhinga he poto mo e faʻahinga founga. Ka ke fakafalala ʻetau fakaʻuhinga e Tohi Tapu ʻi he mālohi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku ne ngāue ʻiate kitautolu ke tatala e fuʻu poʻuli ko eni fakakuihi kitautolu he tēvolo, ke ʻoua ʻe mahino kiate kitautolu e Tohi Tapu. He ʻoku finangalo e ʻOtua ke tau kai ʻo ʻilo ʻa e lelei ʻo e ʻOtua he Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ko ʻetau meʻakai. Talamai ʻe he taha ʻemau kau ngāue, ʻoku ou ngāue foki he United Bible Societies, tangata ni ko ʻAlo, mei Kenia, ʻo penisoni, toʻo ko eni taimi ni maʻunga. Talamai kiate au, mou ʻilo ʻoku mou lau ʻe moutolu, mou lau ʻe moutolu e Tohi Tapu ko e meʻakai, ka ʻoku ʻikai ke mahino kia moutolu, moutolu ko ē ʻAfilika. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻakai ke mau kai he ʻaho kotoa pē. ʻIkai fakapapau ia. ʻA e kakai he pongipongi ʻo lau ko ʻenau meʻakai e Tohi Tapu. Ko ʻenau meʻakai moʻoni ia. Nau kai nautolu e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. ʻA ia ʻoku fakaʻamu ke pehē ʻetau kai e Tohi Tapu ʻaho kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku lau ko ē ki ai Saame 34 veesi 8. Mou kamata ʻo vakai ʻoku lelei ʻa Sihova. Monūʻia e tangata ko ia ʻoku falala kiate ia heʻene fakaʻuhinga e Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku ʻikai ke, ʻoku totonu ke aʻu ʻetau moʻui ki ai. Sai, ko hono tolu leva, ko ʻetau talanoa ʻetau fili mei loto. So ʻetau fili mei tuʻa ʻoku tau ko Sētane ngāue ke kuihi kitautolu, ke taʻofi, ke ofeʻi kitautolu, ke toʻo ʻetau falala ki he ʻOtua, ke tau tātālaʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fili mei loto, ʻi he fakaʻuhinga e Tohi Tapu, ko e angahala. Loma vahe 3 veesi 23, he kuo fai angahala kotoa pē pea tōmui ʻi he fakamālō mei he ʻOtua. ʻEfesō vahe 2 veesi 2 ki he 3, pea ko kimoutolu, ʻa ia ko e talanoa eni ʻa Paula ki he kau tui ko ē naʻe lotu ko ē ʻi ʻEfesō. Pea ko kimoutolu, naʻa mou mate ʻi he ngaahi talangataʻa mo e angahala, ʻa ia naʻa mou fou ai ʻi muʻa ʻo fakatatau ki he ʻalunga ʻo e maama ko eni, ʻo taau mo e ʻeiki ʻo e mālohi ʻo e ʻatā, ʻa e laumālie ʻoku ngāue ni ʻi he fānau ʻa talangataʻa. ʻA ia naʻa tau fai fakataha ai kotoa pē ʻi muʻa ʻi he ngaahi holi kovi ʻa hotau kakano, ʻo fai ki he ngaahi holi ʻo e kakano mo e loto, pea ʻi he ʻulungaanga ko e fānau ʻo e houhau, ʻo hangē ko e kakai kotoa pē. Sio ki he mahuʻinga, tau mate kotoa pē ʻetau talangataʻa. ʻA ia naʻa tau fou he ʻalunga māmani, ʻeiki ʻo e mālohi ʻo e ʻatā, laumālie ko eni ʻoku ngāue he fānau ʻa e talangataʻa. Te nau ōmai nautolu ʻo talamai ko e laumālie ʻoku lea ia kinautolu, fakafepakiʻi e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu. Ka ko e tala atu ko e laumālie talangataʻa ia. ʻA eni ʻoku lea ki ai ʻEfesō vahe 2 veesi 2. ʻA e laumālie ko ē ʻoku lea ʻaki ki he kakai ʻoku nau fakafepaki ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu ko eni ʻoku tau lea ki ai heʻetau ngaahi fakamatala ko eni. Ko e laumālie ia ʻo talangataʻa. Ko e laumālie naʻa tau fou kotoa ai kimuʻa ka kuo liliu kitautolu he ʻaho ni. Ke tau tukulolo kitautolu ki he Laumālie ʻo Kalaisi ʻi he Tohi Tapu. Pea tau muimui ki ai neongo hono faingataʻa, neongo e taʻetui ki ai ʻa e kakai ʻo e kuonga. He naʻa tau kau kotoa pē kitautolu he faʻahinga laumālie talangataʻa ko ia ʻi muʻa. Tau fou he ngaahi holi kovi hotau kakano, ʻa eni kei fou ai pē kakai ko ē ʻoku nau poupou kovi ki he fakasōtoma. Tau fai ki he ngaahi holi hotau kakano mo e loto. Sio, tau holi maʻu pē hotau kakano mo e loto ke tau fakahōhōloto ki māmani. Ke tau tui tatau kotoa pē mo māmani, kuo tau foʻi kitautolu hono fakamamahiʻi kitautolu. ʻO tau nofo ai ko e fānau ʻa e houhau. ʻA ia, kāinga, ko hono pango ia e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e siasi ʻi he ʻaho ni. He ʻoku nau nofo ai ko e fānau ʻa e houhau. Loma vahe 8 veesi 7 mo e 8. Ko e loto ʻo e kakano, ʻoku tāufehiʻa ia ki he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke moʻulaloa ia ki he lao ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ʻaupito loto ke fai pehē. Pea ʻoku ʻikai malava ke fai pehē. Ko ia ko kinautolu ʻi he kakano, ʻoku ʻikai te nau faʻa fai ke fakafiemālie atu. ʻA ia ʻoku mou fanongo ki he kakai ʻoku nau ō mai ʻo lea mītia sōsiale ʻo nau hanga ʻo taaʻi e meʻa ʻa e Tohi Tapu. Mou ʻilo, ko e kakai ia ʻoku kei mālohi e kakano ʻiate. Neongo te nau talamai nautolu ko e meʻa eni ʻoku lea ʻaki e Laumālie ʻiate kimautolu, ko e laumālie talangataʻa ia. ʻA ia ko hono mahuʻinga kiate kitautolu e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e fakaʻuhinga Tohi Tapu ko ha meʻa fakapoto. Ko ha meʻa fakafalala ivi ʻa e tangata. Ko ʻetau fakaʻamu ke mātuʻaki fakafalala ʻetau fakaʻuhinga Tohi Tapu. He ngāue ʻoku ngāue angahala ai ʻetau laumālie. Pea mo kakano, ʻa eni ʻoku lau, ʻoku ʻikai ke loto ʻa kakano ē ke tukulolo ki he lao ʻa e ʻOtua, ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio, ʻoku tuʻuloa e kakano he ʻaho ni he siasi, koeʻuhi ko ʻenau fai e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku mahino ʻoku kauhala kehekehe ʻaupito ia mo e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e kakai, hangē ko e lau ʻa Loma vahe 1 veesi 18, ʻoku nau maʻu pē moʻoni, ka ʻoku nau lolomi ʻaki ʻa e fai angahala. So, nau ʻilo pē nautolu ko e moʻoni eni ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻu he Tohi Tapu. Ka ʻoku nau hanga nautolu ʻo lolomi ʻaki ʻenau fai angahala, pea nau ō mai nautolu ʻo lea mai, talamai ko e lea ʻa e Laumālie tokua ke tau afe kitautolu mei he meʻa ʻa e Tohi Tapu. Sio, nau lolomi ʻaki ʻa e fai angahala. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe ʻoua naʻa ʻi ai hatau niʻihi heʻetau kau ako te nau kau he lolomi ʻaki ʻa e fai angahala ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e Tohi Tapu, ʻoku tau ʻilo pau pē naʻe nofo mai e siasi kimuʻa he ngaahi kuonga kimuʻa ka kuo afe mei ai ʻa e kuonga ko eni kimui. Ko Loma vahe 1 veesi 23, ko ʻetau afe kotoa pē mei he Tohi Tapu, tau afe tautolu ʻo tauhi ʻaitoli. Ko e meʻa ʻoku ou lea maʻu pē ki ai, ko e palopalema ʻa e siasi he ʻaho ni ko e tauhi ʻaitoli. He ko Loma vahe 1 veesi 23 pē, nau fetongi ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua taʻeʻauha ʻaki ʻa e fakatātā ʻi he tatau ʻo ha tangata ʻoku ʻauha, mo e ngaahi faʻahinga manupuna, mo e manu veʻe fā, mo e manu totolo. So koeʻuhi ko ʻenau liʻaki ko e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻenau lolomi ʻaki ʻa e angahala ʻa e moʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, nau fetongi ʻenautolu e langilangi ʻo e ʻOtua taʻeʻauha ʻaki e fakatātā ʻo e tangata, mahalo ko honau mali tuʻu ai he, ko e ʻotua ʻoku nau lotu ki ai, pe ko e paʻanga, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi kinautolu mei he tui ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ka nau lolomi ʻaki ʻenau fai angahala. ʻOku ou tui pē au ko e ʻuhinga ia ʻoku afe ai e kakai ki he fakasōtoma, koeʻuhi ʻoku nau lolomi ʻaki ʻenautolu e fiemaʻu lakanga, fiemaʻu paʻanga, ngaahi meʻa pehē. ʻOku nau afe ki ai, ʻoku nau fetongi ʻaki e langilangi ʻo e ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻauha ko ia. ʻEfesō vahe 4, veesi 17 mo e 18. Pea ko e meʻa ni ʻoku ou tala mo fakapapau ʻi he ʻEiki, ke ʻoua te mou kei ʻaʻeva, pe te mou kei fou, pe muimui, pe fononga ʻo hangē ko e fononga ʻa e Senitaile, ʻi he vale ʻo honau loto, kuo fakapoʻuli honau loto, kuo fakamavaheʻi mei he moʻui fakaʻotua ʻi he vale ʻoku ʻiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he fefeka ʻo honau loto. Kāinga, mou fanongo mai ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, pea mou muimui ki ai, mou kole ki he ʻOtua ke ne fakavaivaiʻi fakatātā hotau loto ki ai. Ko e meʻa ia ʻa Maʻafu Palu, mou ʻoua ke mamaʻo, he ko e vale au, ʻoku ʻikai ke haʻu meʻa ʻaʻaku. Ko e meʻa ʻoku ou fakamatala atu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua moʻui ʻoku tau lotu ki ai. ʻA ia ko ʻene folofola eni ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e sio ki he fakahā mai ʻa e ʻaposetolo ē ke tau hiki mei he vale ko ē. ʻA ia ko e kei fou ai pē kakai ia ʻoku nau fakasītuʻaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku nau fonu ʻa e vale, ko e meʻa ʻi he fefeka honau loto. Sio, ko e fakafefeka ko ē loto e kakai ki he folofola, ko e vale. Te ne ako ia ʻo tau ki fē, maʻu toketā pe palōfesa e Tohi Tapu. Ka ko ʻene taʻetui ʻaʻana ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku vale ia. He ʻoku nofo he vale, ko e nofo pē he vale mo e fakapoʻuli ko ē ʻo e loto. ʻA ia naʻe hiki mai kitautolu mei ai ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ʻia Kalaisi kuo ne hiki kitautolu mei ai. Pea ko hono fakaʻosi leva, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku tapa mai pē mei he Tohi Tapu ʻa e poto ʻo e ʻOtua ke ne fakamaama kitautolu. ʻA ia, kapau leva ʻoku ʻikai ke lava ke maamangia hotau loto, mahino ʻoku fefeka hotau loto hono kuihi ʻe he tēvolo, ko hono ʻuhinga ia ko ē ʻoku tuʻu ai e kakai ke nau hanga ʻo fakafepakiʻi e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu ʻo tala ko e meʻa ʻa e Laumālie. Ka mou sio ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke fai ʻetau fakaʻuhinga Tohi Tapu ʻo fakatatau ki he ivi ʻo e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue mai ʻi he Tohi Tapu pē. Fanongo kau lau atu e ngaahi veesi ko eni mei he 1 Kolinitō vahe 2. Ka ko e meʻa ʻoku mau lea fakamisiteli ki ai, ko e poto ʻo e ʻOtua, ʻa ia ne fufū. Ne fakafufū, ʻa ia foki naʻe sinaki teuteu ʻe he ʻOtua ʻi he teʻeki ha kuonga mo hotau fakalāngilangi. Pea talaʻehai ko e laumālie ʻoku ʻi māmani kuo mau maʻu, ka ko e laumālie ʻoku haʻu mei he ʻOtua, koeʻuhi ke mau ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kuo meʻaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku mau fakamatala foki ai. Kae ʻikai ʻi he ngaahi lea ʻoku ako mai ʻe he poto ʻo e tangata, ka ko ia ʻoku ako ʻe he Laumālie, ʻo mau fakaʻuhinga ʻa e meʻa fakalaumālie ki he kau fakalaumālie, ʻe kau ako ko ē ʻoku fakaʻamu ia ʻi heʻetau kalasi ko eni. Ke tau fakamatala ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻoku ʻikai ko e ako mai ʻe he poto ʻo e tangata, ka ko e meʻa ʻoku ako mai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaʻuhinga ʻa e meʻa fakalaumālie ki he kau fakalaumālie. Kuo feʻunga e poto ʻo e tangata. Feʻunga ia. Koeʻuhi kuo ʻosi ʻomai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e poto ʻo e tangata kiate kitautolu, ke tau ngāueʻaki he taimi ni. Ka kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fai e ngaahi ngāue ko eni heʻetau moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu ke tau fakamatala ʻa e poto ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he Tohi Tapu ʻaki ʻa e poto ʻo e Laumālie ko ia ʻo tau fakaʻuhinga e meʻa fakalaumālie ki he kau fakalaumālie, ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai ʻi he kalasi ko eni. Luke vahe 24, veesi 25 mo e 26. Manatuʻi e ongo tangata ko ē ʻi he hala ki ʻEmeasi, naʻa foki ko ē naʻa na toki ʻiloʻi ko ē ko Sīsū naʻa ne fakamatala ʻa e meʻa, pea na pehē ʻa e māfana hona loto. Ka na manatuʻi e lao ʻa Sīsū kiate kinaua. Pea ko e meʻa ia kiate kinaua, ʻa ia ko e lea eni ʻa Sīsū ki he ongo tangata, ʻa e kau taʻeloto. Pea tōʻohi ke tui ki he ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita. ʻIkai naʻe pau ke mamahi pehē ʻa e Mīsaia ka ne hoko ki heʻene langilangiʻia? ʻA ia mahino ʻoku tau tōʻohi ke tui ki he meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he kau palōfita. Ko e meʻa ʻoku totonu ke ke manatuʻi ia hoʻo teu malanga kotoa pē. ʻOku tau tōʻohi ke tui, ʻoku tuai ʻetau tui ki he meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe he folofola. Ko hono ʻuhinga ʻoku totonu ke lau, mo toe lau, mo toe lau, mo toe lau, mo toe lau, pea ke lotu, lau, lotu, lau, lotu, lau, lotu ʻa e folofola. Koeʻuhi ʻoku tau tōʻohi ke tui ki he meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe he kau palōfita. Ka ko e taimi naʻe fakatokangaʻi ʻe he ongo tangata ko ē ko Sīsū naʻa nau pōtalanoa, pea na pehē leva, hono ʻikai ne vela hota loto, lolotonga ʻene talanoa mai ʻi he hala, mo ʻene vete kiate kitaua e Tohi Tapu. Sio ki he mahuʻinga e meʻa. Naʻe vela hona loto. ʻA ia ʻoku totonu ke pehē ʻetau hanga ʻo fakamatala e Tohi Tapu ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie naʻa ne fakamānavaʻi e Tohi Tapu, ke ne fakavela e loto ʻo e kakai, ke nau māfana ʻenau ʻilo ʻa e talanoa ʻa e Tohi Tapu. Luke vahe 24, veesi 44 mo e 45, pea ne pehē kiate kinautolu, ko e folofola eni ʻa Sīsū hili ʻene toetuʻu, ko ʻeku ngaahi lea ena ʻoku fai kiate kimoutolu ʻi heʻeku kei nofo mo kimoutolu ʻo pehē, kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo tohi ʻo kau kiate au ʻi he lao ʻa Mōsese, mo e tohi palōfita, mo e tohi Saame, ʻa ia ko e kakato e Tohi Tapu. Veesi 45, pea ne toki tatala honau loto, ke nau ʻilo hono ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Sio ki he mahuʻinga. Mahuʻinga ke tatala ʻe he ʻEiki toetuʻu hotau loto, ke tau ʻilo ʻa e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ko ha founga fakaetangata ia, ʻoku ʻikai ko ha founga ia ʻa ha akoʻanga. Pea naʻa mo e fanga kiʻi founga ʻoku fakahinohino ʻetau akoʻanga heni, ʻe ʻikai lava ke ne tatala ia. Kae ʻoua tau kole ki he ʻEiki, ʻEiki, tatala muʻa hoku loto ke u ʻilo hono ʻuhinga e potu folofola ko eni. Tatala muʻa hoku loto ke u ʻilo hono ʻuhinga totonu ʻo e folofola. ʻE tokoni mai hotau ʻEiki. 2 Kolinitō vahe 4 veesi 6, he ko e ʻOtua ē naʻa ne folofola, ʻe ulo mai ha maama mei he poʻuli. Pea ko ia ia kuo ne ulo ʻi homau loto, koeʻuhi ke ai ha ulo atu ʻo e ʻilo ki he langilangi ʻo e ʻOtua ki he fofonga ʻo Kalaisi. ʻA ia, ʻe ulo, ʻa ia ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua ko e kamataʻanga ʻene folofola, ke maama mai. Te ne fai e meʻa tatau ʻi hotau loto, ne folofola ke maama mai. Koeʻuhi ke ulo ʻi hotau loto ʻa e maama ʻa Kalaisi, ke tau mahinoʻi ʻene folofola. Ko ʻEfesō vahe 1, veesi 16 ki he 19. Ko e lotu eni ʻa Paula maʻa e siʻi kakai ko e kau Kalisitiane ʻi ʻEfesō. Ko ia, ʻoku ʻikai tuku ʻeku fakafetaʻi, koeʻuhi ko kimoutolu, mo ʻeku takua kimoutolu ʻi heʻeku ngaahi lotu, ke ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai kuo ʻaʻana e langilangi, ke ne ʻofa ʻo tuku kiate kimoutolu ha laumālie fakapoto mo fakaʻilo meʻa mei he taʻehāmai, ke ngāue ʻi he ʻiloʻi lelei ʻo ʻEne ʻAfio, kuo fakamaama kimoutolu ʻa e mata ʻo homou loto, ke mou ʻilo pe ko e hā e ʻamanaki ʻoku tupu mei heʻene ui, pe ko e hā hono lahi faufau ʻo e langilangiʻia ʻo hono tofiʻa, ʻa ia ʻoku maʻu ʻe he kau māʻoniʻoni, pea mo hono lahi ʻi he lahi ange fau ʻo ʻene māfimafi, ʻa ia ʻoku ngāue maʻatautolu ʻoku tui, ʻa ia ʻoku hoa mo e ngāue tōtōivi ʻo ʻene māfimafi. Sio ki he fakaʻamu ʻa e ʻaposetolo, ko ʻetau fakaʻamu ia, ke ʻomai ʻe he ʻOtua ʻa e laumālie fakapoto mo fakaʻilo meʻa mei he taʻehāmai, ke ngāue ʻiate kitautolu heʻetau lau ʻene folofola, ke tau ʻilo lelei ʻEne ʻAfio. Kuo fakamaama e mata hotau loto, ke tau ʻilo e ʻamanaki ʻoku tupu mei heʻene ui, ʻamanaki ʻo hēvani. Sio, ko ʻetau fakaʻuhinga ʻo e folofola ʻoku totonu ke ne fakahinohino kitautolu ki he ʻamanaki ʻo hēvani. Pea mo e lahi faufau e langilangiʻia e tofiʻa ko ia, mo hono lahi, lahi ange fau ʻene māfimafi, ʻa ia ʻoku ngāue maʻatautolu ʻoku tui, hoa ia mo e ngāue hono māfimafi. ʻA ia ko e fuʻu māfimafi ko ē naʻe fakatoetuʻu ʻaki ʻa Sīsū mei he pekia. Ko e māfimafi tatau, fiemaʻu ke fakatoetuʻu ʻaki hotau loto heʻetau lau ʻene folofola. 2 Kolinitō vahe 13 veesi 12, ko e taimi ni ʻoku fakakonga pē ʻetau ʻilo, ka ʻi he taimi ko ē, ʻa ia ko e kahaʻu ia, te tau ʻilo fakaʻaufuli. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fiemaʻu ke tau kole ki he ʻEiki ke ne fakahinohino kitautolu, ʻoku fakakonga pē ʻetau ʻilo. Sione vahe 1 veesi 14. Talamai ʻe Sione, naʻa mau mamata ki hono sikaina, ki hono lāngilangi. ʻA ia, ko e meʻa ko ia, ko e hanga ko ē ʻe Sīsū ʻo fakaʻā e mata ʻo e kau ako ke nau mamata ki he lāngilangi ko ē ʻo Kalaisi. Ko e meʻa tatau ʻoku tau fakaʻamu ke ne fai heʻetau moʻui, heʻetau lau ʻene folofola, ke ne hanga ʻo tatala hotau mata ke tau ʻā ʻo mamata ki hono lāngilangi ʻene folofola. Ko Fakahā vahe 1 veesi 17, pea ko hono fōtunga naʻe hangē ko e laʻā ʻene ulo mālohi, pea ʻi heʻeku mamata kiate ia ne ʻuhinga atu ki hono vaʻe hangē ha mate. Kāinga, ko e meʻa ʻoku totonu ke pehē, ko e ulo mai ko ē e lāngilangi ko Kalaisi mei heʻene folofola, pea tau ʻuhinga atu. Tau tukulolo kakato ki ai. Sio, ko e meʻa ia ʻa e tangata ko ē ʻoku moʻui hono laumālie e folofola, ʻoku ʻuhinga atu ia ki he lalo vaʻe ʻo e ʻEiki, tukulolo kakato ki ai. Maʻake vahe 4 veesi 11 mo e 12, koeʻuhi he ʻoku tuku kiate kitautolu e misiteli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka ʻoku tala fakatātā ia ki he kakai kotoa pē ʻo tuʻa, koeʻuhi ke nau sio moʻoni kae ʻikai ʻilo, fanongo moʻoni kae ʻikai ongoʻi, naʻa ʻiloange te nau tafoki, pea fakamolemole kinautolu. So ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko e taʻetui ia ki he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e taʻemahino ʻetau fakamatala, mahalo pē nai, ka ʻuhinga ʻenau taʻetui ʻenautolu, koeʻuhi ʻoku fakakuihi honau loto ʻonautolu, ke ʻoua te nau ʻilo, pe fanongo, pe ongoʻi. Telia naʻa nau tafoki pea fakamoʻui kinautolu. Ka ko kitautolu, Mātiu vahe 13 veesi 16, ko homou mata ʻoku monūʻia he ʻoku nau mamata ki he ngaahi meʻa ʻo hēvani. Sio, ko ʻetau monūʻia ʻoku tau mamata heʻene folofola. Pea ko e sio ki he fuʻu monū ko ē, ka meʻa te tau toe tukuange ai e meʻa kuo hiki tohi, ka tau ō tautolu ʻo kumi tokua ki he meʻa ʻa e laumālie ke kehe ia mei he meʻa kuo hiki tohi. Tau nofo maʻu he meʻa kuo hiki tohi, ko e meʻa te tau monūʻia ai mo hotau ngaahi toʻutangata. Ko Luke vahe 20, vahe 10 veesi 21, mahino kiate kitautolu ʻa e lea ko eni ʻa Sīsū, ʻOku ou fakatonuhiaʻia koe, ʻe Tamai, ko e ʻEiki ʻo e langi mo māmani, hoʻo fufū e ngaahi meʻa pehē mei ha kakai ʻoku poto mo ʻiloʻilo, ka ke tatala ki ha kau tamaiki. ʻIo, ʻe Tamai, tonuhia ho finangalo ke pehē. Sio ki he mahuʻinga. Fufū ʻe ia. ʻA ia, ʻoku lave atu ʻa e fufū, ko hono ʻuhinga ko e ke mahino ki he kakai ʻoku nau mimio e Tohi Tapu, he kuo fufū ia ʻe he ʻOtua meiate kinautolu, ka ne fakaʻilo ki he tamaiki. Manatuʻi ko e tamaiki, tau kei fakafalala kitautolu ʻetau ngaahi mātuʻa, ko e meʻa pē ʻoku talamai ʻe he mātuʻa, ko e meʻa moʻoni ia ki he tamaiki, sio. Pea tau kei falala pehē kitautolu ʻi he ʻOtua. Ko e meʻa pē ʻoku folofola ki ai e ʻOtua, ʻoku lau ʻe kitautolu ʻoku moʻoni ia. ʻE fakaʻosi leva, Mātiu vahe 16, veesi 17, ʻa e lea ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Saimone Pita, ʻi he hala ki Sesalia Filipai, ʻi he tala ko ē ʻe Saimone Pita kia Sīsū, Sīsū, ko koe ia ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Folofola leva ʻa Sīsū ki ai, ʻA monūʻia ka ko koe ʻe Saimone Pā-Siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo toto naʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Sio. ʻOku ʻikai ko e kakano mo toto te ne hanga ʻo fukefuke e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ke tau ʻilo lahi ange ki he Mīsaia, kia Sīsū Kalaisi, ki heʻene folofola. Ka ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, Tamai ko ē ʻoku ne tauhi kitautolu. Tau kole ki ai, ke ne fukefuke kiate kitautolu ʻene folofola. Tau lau mo kole, lau mo kole, lau mo kole, ke ne fukefuke ʻene folofola ke mahino kiate kitautolu, ke tau ʻilo ko Sīsū ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e Fakamoʻui ia ʻo māmani kātoa, kau ai mo kitautolu. ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa ʻemau fiefia he anga ki hoʻo folofola, kuo mau ʻilo e fili mei tuʻa mo e fili mei loto. Ke ngāue mai muʻa koe ʻOtua ke tatala e poʻuli, fakamolū homau loto maka, ke mau tui ki hoʻo folofola, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.